chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau, yn ymwelwyr a chyfeillion. It's lovely to see you all on this, the second Sunday in Advent. Sunday denoted for peace, and as you see the sign there for peace. So it's lovely to see you all. Some visitors, a number of visitors this morning, lovely to see you, and a special welcome to Aragon, who will be lighting, with the help of Marion, he'll be lighting our second candle this morning when we sing our opening carol or hymn, which is 432, pedwar tri dau. O tyred di Emmanuel, a datod rwymau Israel, sydd yma'n alltud unig trist, hyd ddydd datguddiad Iesu Grist. O cân, Emmanuel, ddaw ata ti, o Israel, 432. Dwi'n troi at lyfr y proffwyd Eseia ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma. We turn to the book of the prophet Isaiah, not one of the perhaps familiar, more familiar Christmas readings. The people who walked in darkness, I think we had that last week, and we will be having it again before Christmas. But I'm going to read from the 55th chapter. And if you're following in your English Bibles in the pews, I'll be reading in Welsh, but in your English Bibles, I'm on page 744, 744 in the English Bibles in your pews. And if you're following yn y Gymraeg, dwi ar dudalen 671. So on page 744 in the English and 671. O dewch i'r dyfroedd, come to the waters, all ye who are thirsty. Dyna'r darlleniad. Gwahoddiad i'r sychedig, an invitation to the thirsty. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth heb arian a heb dâl. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni? Gwrandewch arnaf yn astud, a chewch fwyta'r hyn sydd dda a mwynhau danteithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, clywch a byddwch fyw. Gwnaf â chwi gyfamod tragwyddol, fy ffyddlondeb sicr i Ddafydd. Edrych, rhois ef yn dyst i'r bobl, yn arweinydd ac yn gyfarwyddwr i'r bobl. Edrych, byddi'n galw ar genedl nid adweini, a bydd cenedl nad yw'n dydnabod yn rhedeg atat oherwydd yr Arglwydd dy Dduw, o achos Sanct Israel, am iddo dy ogoneddu. Ceisiwch yr Arglwydd tra gellir ei gael ef. Galwch arno tra bydd yn agos. Gadawed y drygionus ei ffordd a'r un ofer a'i fwriadau, a dychwelyd at yr Arglwydd iddo drugarhau wrtho, ac at ein Duw ni oherwydd fe faddau'n helaeth. Oherwydd nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid fy ffyrdd i yw fy ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medd yr Arglwydd. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddaear, y mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau i na'ch meddyliau chwi. Fel y mae'r glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno nes dyfrhau'r ddaear, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a roi had i'w hau a bara i'w fwyta, felly y mae fy ngair sy'n dod o'm genau. Ni ddychwel ataf yn ofer, ond fe wna'r hyn a ddymunaf a llwyddo am neges. Mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch y'ch arweinir. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffinidwydd yn tyfu yn lle drain, a myrtwydd yn lle mieri. Bydd hyn yn glod i'r Arglwydd, yn arwydd tragwyddol na ddileir mohono. Ychwaneged Duw ei fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu unwaith eto ein hail emyn, sef 269, 269. 269. Mae llais y gwyliwr oddi draw yn dweud bod bore llon ger llaw. Cymylau'r nos sy'n cilio ymhell o flaen goleuni dyddiau gwell, a daw teyrnasoedd daear lawr i gyd yn eiddo'n Harglwydd mawr. 269. Da iawn, a diolch i Will am ddewis emyn addas, ond sydd ddim yn, i ni'n dueddol o ganu'r carolau i gyd ar adeg yma, yndyfe? Ond geiriau addas iawn ar gyfer yr ail Sul yn Adfent sydd ddim falle yn garol traddodiadol. Diolch yn fawr am yr ystyriaeth o'r geiriau. Cyfle ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddïwn. Dduw hollalluog, yr hwn sydd yn trefnu amser ac yn gwylio drostyn ni dy blant, ym mhob oes ac ym mhob sefyllfa. I ni'n gweddio ar i ti ein harwain ni a'n tywys ni unwaith eto yn yr wythnosau a'r dyddiau yma sydd yn arwain i fyny at y Nadolig eleni. Gad i ni ddeall a sylweddoli o'r newydd holl ystyr a phwrpas yr Adfent a'r Nadolig unwaith eto. Cyfnod o ddisgwyl ac o baratoi ein hunain yn feddyliol ac yn ysbrydol. A thrwy gyfrwng dy air sanctaidd ni nawr, ni'n gweddio ar i ti ein cyfarwyddo ni ac i'n haddysgu ni ynglyn â'th fwriad a'th ewyllys a'th bwrpas ar ein cyfer ni unwaith eto. Lord God, we thank you for this glad time of year, this Advent season, which reveals so wonderfully the extent of your love to us in Christ. Emmanuel, God with us, Duw gyda ni. A thrwy weledigaeth y proffwydi gynt, yn rhagfynegi dyfodiad Crist i'n byd. I ni hefyd yn dod yn llawn ffydd a llawn gobaith. Yn llawn gobaith a ffydd y byddai'n paratoadau ni gobeithio yn dwyn ffrwyth unwaith eto eleni. A mae'r Adfent yn rhoi gobaith i ni gyd hyd yn oed yng nghyfnod ac yng nghanol holl dreialon bywyd. Tywyllwch yn troi'n oleuni, anobaith yn troi'n gobaith, tristwch yn troi'n llawenydd tragwyddol. We pray now for you to touch our lives once more this Advent time. As we remember now once more the coming of Jesus into the world, as we strive to serve him better, grant that through this season of Advent now we shall be renewed in hope, as it were, and strengthened in faith, despite all that we see and hear around us. We think on this Sunday of peace, Tangnefedd, in this sin-sick world divided by war and conflict and man's inhumanity to man. Speak to us again through the innocence and the love of the little babe in a manger. Restore us, restore our capacity for hope and for a better world and better things to come. Ac wrth i ni gofio am gariad a thosturi Iesu i bawb yn ddiwahân pan oedd e ar y ddaear. Yr anghenus, yr trallodus, y rai sy'n galaru, i ni meddwl am rai nawr sy'n galaru ar ôl anwyliaid. Cynorthwya ni i fod yn gyfryngau, gyfryngau dy foliant a'th gariad yn y byd. Ac i lifo at bawb trwom ni, fel bo i eraill trwom ni adnabod cariad Duw. As I mentioned, this period of Advent is a period of preparation, and we pray for you to prepare us all, prepare us all anew in Christ Jesus, that we may receive him anew this year, strengthening our spirits, enlivening our souls, and that to your glory and a blessing to us as well. And we pray for your blessing on this evening's service as we gather together as Welsh churches in, in the London Welsh Centre. That that may be a means of furthering your kingdom and our preparations for Christmas, that we place Jesus at the centre of all our celebrations. Bydd gyda ni felly yn ystod yr oedfa fach syml hon ac yn ystod yr wythnos hon a'r wythnosau sydd yn arwain i fyny at y Nadolig. A mae'n bod yn gofyn y cyfan ynghyd a maddeuant pob diffyg a bai a weli ynom. Yn enw yr hwn a ddaeth i'n rhyddhau ni, oddi wrth ein pechodau gyd. Iesu Grist y cyfiawn. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi i ni heddiw, ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag ddrwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesau. Wel, croeso cynnes iawn i bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr i'n hoedfa ar ail Sul Advent. Very warm welcome to members, friends and visitors from near and far to our service on the second Sunday of Advent. A ni'n ddiolchgar iawn i'n gweinidog am ei arweiniad ac i Will am ei gyfeiliant wrth yr organ. Thank you to Aragon for carrying out the important task of lighting the second Advent candle. Diolch yn fawr. Ni fydd oedfa hwyrol yma heno, ond bydd gwasanaeth nawllith a charol, fel wedodd Rob, y Capeli Cymraeg yng Nghanolfan Cymru Llundain am 6 o'r gloch. This Sunday evening, the London Welsh Chapel service of 9 lessons and carols will be held at the London Welsh Centre at 6 o'clock. Therefore, there'll be no evening service here. Dydd Mercher, fel arfer, am hanner dydd, cynhelir oedfa ganol wythnos yn y neuadd islaw, gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. Next Sunday, December the 17th, Rob will be in the pulpit and Côr Llundain will be participating in the morning service. After the service at 12:15, we will be singing carols outside John Lewis in Oxford Street to raise funds for St Mungo's, the charity for the homeless. So please do come and join us. Dewch i ymuno â ni os gwelwch yn dda. Mae croeso i bawb. A bydd oedfa yma ar noswyl Nadolig am 11, felly ni fydd oedfa yma ar fore dydd Nadolig. There'll be a service here at 11 on Christmas Eve, therefore no service on Christmas morning. A bydd y datganiad organ nesaf ddydd Mercher Rhagfyr yr 20fed am bum munud wedi un. That's the next organ recital on Wednesday, December the 20th at five past one with Lawrence Caldicott, Llanwrda, Carmarthenshire, performing. And he's the assistant organist at All Saints, Northampton. Cofiwch ddod lawr i gael cwpaned o de a falle mince pie, a chyfle i gymdeithasu ar ôl yr oedfa. Do come down for tea and a chat fellowship after the service. Ac yn nawr fydd nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Ein roddion a ddygwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o ddysgwr, yn llawen y gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. And just to say as well, in this evening's service at the club, the Côr Llundain are performing as well, so that will be a lovely evening in Gray's Inn Road if you're available to come at 6 o'clock. And also, next Sunday, there is an evening service, an evening communion service on the 17th, and then we'll be going out for the... we didn't have a curry club, of course, on the first Sunday, because we had our Christmas lunch, and we thought it would be a little avarice, you know, to have a curry club as well on the same day. So we're having that next Sunday evening, and welcome if you are available to come in the evening. That's next week, 17th. Ond fe unwn ni nawr i ganu ein carol nesaf, sef 469, 469. Rown foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf, am roi fab yn wylaf yn blentyn i Fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolur, i'n gwared o'n gwewyr a'n niwair. 469. Oherwydd nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i, medd yr Arglwydd. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, says the Lord. If you remember, those were a verse which was included in the reading at the outset of the service, the 55th chapter of Isaiah, and those are the eighth verse. Ac wy'n siŵr bod pob yr un ohonom ni wedi meddwl y geiriau yna yn aml, on'd ife? Wedi meddwl neu wedi ystyried y geiriau ac yn gallu uniaethu falle a chytuno gyda'r geiriau. I'd say that every thinking and contemplative person, and looking around the congregation this morning, I see that you're all thinking and contemplative people. But I'm sure you must surely have considered these words from the book of the prophet Isaiah and have been able perhaps to relate to them in some way. Because God's designs and plans, they're always far-reaching, aren't they? Very far-reaching. And often his methods seem so strange to us. Dear me. Incredible and even unreasonable to us mere mortals. Ein ffordd ni sydd fel arfer yn ymddangos fel y ffordd orau, on'd ife? Ond yn amlach na pheidio yn troi allan yn wahanol i beth mae Duw wedi bwriadu ar ein cyfer ni. Compared with him, all our supposed wisdom and foresight and planning, well, they're stupidity, really. And our plans and agendas tend to fall flat on their face at times, don't they? There's no comparison with our thoughts compared with God's thoughts. Our ways compared with God's ways. Duw mawr a rhyfeddodau maith. Chi'n cofio'r un emyn? Oedd hwnna'n boblogaidd iawn yn gymanfa Westminster. Mae John Samuel fel arfer yn tiwnio i mewn, gobeithio bod e'n gryndo bore yma. Mae rhestr 'da John o yr emynau sydd wedi cael eu canu yn gymanfa Westminster ers y 60au. Yn rhestr ddiddorol iawn. A un sy'n dod i'r brig bob tro, yr un sydd wedi cael ei canu mwyaf yw Duw mawr a rhyfeddodau maith. Yeah, great God of wonders, all thy ways are matchless, godlike and divine. And those words surely must have rung true in our thoughts and minds on many occasions. Felly beth allwn ni ddweud am yr adnod hwn yn benodol a'r bennod hon yn gyffredinol y bore yma? Well, firstly, I'd like to suggest to you that there is a gentle rebuke or a reprimand in these words, especially if you look at the verse which precedes this verse, verse 7. "Let the wicked forsake his ways. Gadawed y drygionus ei ffordd a'r dyn anwir ei fwriadau a dychwelyd at yr Arglwydd." Return to the Lord. God says to us, "Leave your ways because they're not my ways. Leave your thoughts because they're not my thoughts." They should be, they ought to be, but they're not very often, are they? I ni'n sôn yn aml, yn enwedig wrth gymryd moddion, on'd ife, sy'n blasu'n ofnadwy, swallowing a sugar-coated pill. Yeah? A little bit of sugar makes the medicine go down. A dyna beth sydd gyda ni mewn gwirionedd yma yn Isaia. Because this rebuke and this reprimand, it's given in love and concern for us. The sweet promise of pardon helps us to swallow this bitter pill of rebuke and reprimand. What about our thoughts? What about our thoughts? Our thoughts in comparison to God's thoughts. His thoughts are of love and pity and tenderness. And so often we tend to be selfish, don't we? Well, look, yes, you have to look after number one at times, but not all the time. Selfishness, ingratitude so often, hard-heartedness, payback time. Somebody's been nasty to me, I'm going to be nasty back. There are many references to sheep and to the shepherd in the scriptures, aren't there? Both in the Old and in the New Testament. And of course, God thinks of us as the wandering sheep in terms of the shepherd, obviously. But our thinking isn't in the same way. In our wandering state as sheep, we have no thought of returning to the fold, of returning to the shepherd, not until we realize our need. Just as, think of the prodigal son, that famous parable, the prodigal son. He had no thoughts of returning home, really, until he came face to face with his real need. Only then did he contemplate going back to his father. I'm sure he would have carried on in his old ways if his money had lasted. He would have carried on in the same way. No thought of going home until he realized his need. A mae e'n drist mewn ffordd, yn dyw e? Mae'n drist bod rhaid i Dduw i ddweud wrthon ni, "Nid fy meddyliau i yw eich meddyliau chwi." Think of the God of creation, Duw creawdwr, the world in its abundant beauty and abundant resources. And isn't it very timely with all the environmental challenges we're facing at the moment? Haven't we, I often say in prayers, haven't we misused and mistreated the natural gifts and natural resources given to us? Our thoughts have certainly been contradictory to God's thoughts as the God of creation. Ac o symud o Dduw'r creawdwr i'r Duw hwnnw ymwelodd â ni yn ei fab Iesu Grist. Yn sicr, nid ei feddyliau ef oedd ein meddyliau ni wrth anfon Iesu i'r groes, i'r byd. If we move from the God of creation to the God in his great love sending Jesus to the world, those were thoughts of goodness and compassion. What did the world say? "Crucify him! Crucify him!" Mae'r adnod yn mynd mlaen i ddweud, "Nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd i chwaith." As well as his thoughts, his ways aren't our ways. Because by nature, basic instinct, human nature, we love what we should hate. I often quote a verse by Dyfnallt. Mae'n emyn godidog. Oedd yn y Caniedydd gyda'r Annibynwyr. Dyw e ddim wedi cynnwys yn Caneuon Ffydd am ryw reswm. Ond nhw'n dyfynnu geiriau Dyfnallt yn aml. Yn ei emyn, "Yr wyf am fyw a byw i ti. Rwy'n gweld y drwg heb ei gasáu." Na chi ddweud mawr, ynddo fe? "Rwy'n gweld y drwg heb ei gasáu. Rwy'n gweld y da heb ei fawrhau. Rwy'n gaethwas i ddifater oes a gwan yn wyneb ofer foes." Dear me. If our thoughts and ways are not naturally godlike, it follows that we should strive and endeavour to become more godlike. Because it's no good to work the other way. Because I don't think it's not conceivable for us to expect God to make his thoughts like ours, to come down to our level. He can't be reduced to our level, but we can certainly try at least to be raised up to his level. Nid ym mhopeth wrth reswm. It can't be done in everything. Bydde hynny'n amhosib. Ond gallwn ymdrechu, ynddo fe? Bob dydd mewn gair a gweithred i fod yn debycach i Dduw, yn fwy Crist debyg yn ein ffordd o fyw, o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Which leads me to my second point this morning. An encouragement to repent, to turn around and go the other way. Leave our own thoughts behind. Edrychwch eto ar ddiwedd adnod 7. "A dychwelyd at yr Arglwydd iddo drugarhau wrtho ac at ein Duw ni oherwydd fe faddau'n helaeth." Let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. It's clear that there's a connecting link, isn't there? A connecting link between pardoning and with God's character. Who is a pardoning God? Like I've quoted the hymn at the beginning of the hymn. Great God of wonders, never cease. Who is a pardoning God like thee? Pa Dduw sy'n maddau fel tydi, yn rhad ein holl bechodau ni. Although we can't possibly comprehend his thoughts and his ways, we can always submit to his mercy and his pardon. We will most likely, I'd say, come to the conclusion that we're not really intended to understand his thoughts and ways in this world. Because actually we're told in no uncertain terms that his thoughts are far above ours. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddaear, oedd hwnna'n adnod arall yn yr un bennod yn Eseia, a mae fy ffyrdd i yn uwch na'ch ffyrdd chi. But what we are required to do is to, and these were the other words in that chapter, seek him while he may be found, and to call on him while he is near. Ceisiwch yr Arglwydd tra gellir ei gael e. Galwch arno tra fyddo yn agos. Odych chi'n gallu maddau yn rwydd, gwedwch? Pa mor rwydd mae maddau yn dod i chi? I'd say we all find it, I don't know, perhaps I'm being unfair with some people, but I'd say most of us find it difficult to forgive, don't we? We find it sometimes difficult to forgive once, let alone 70 times 7, as we read in Scripture. That doesn't mean actually that number, it just means forever and ever. But our ways are not his ways. Our forgiveness can never be as full as God's forgiveness, harbouring no resentment whatsoever. Er ein bod ni yn gallu maddau, a diolch i Dduw am hynny, bod ni'n gallu maddau, mae yna dal elfen, falle elfen fach o amheuaeth yng nghefn ein meddyliau ni, yn does? O gofio'r camwedd. A gamp, wrth gwrs, yw i maddau heb gofio'r camwedd mwy. And if this free pardon is an encouragement enough for us to turn our thoughts and ways to God this Advent time, what can make us do so? And then finally, on this second Advent Sunday, after the rebuke and the call to repentance, we have an expectation. An expectation of greater things to come. Disgwyl. Disgwyl pethau mawr i ddod. Just as we have expectation of greater things this Advent, hopefully. I was mentioning on Wednesday, I think it was last Wednesday or the Wednesday before, have we lost this element of expectation? If we sincerely pray for God to make his thoughts and ways our thoughts and ways, we can't help but expect great things to happen then. Ac odyn ni'n barod hefyd, odyn ni'n barod o ddifri hynny ddigwydd? Are we ready for that to happen? Because we are told there'll be a wonderful change. A wonderful change, such a wonderful change that all things shall be made new. A dyma rhywbeth sy'n para, wrth gwrs, hyd dragwyddoldeb. Nid rhywbeth dros dro yn unig, because our thoughts, our human thoughts and ways are temporary, aren't they? Our ways, our thoughts are only here for a season, for a few years. God is eternal. Christ is eternal. Ac oherwydd bod Iesu yn Fab Duw, gallwn ni alw ar ei enw fe y bore hwn, y bore yma, yn yr eglwys hon, gan ddweud, "Gadawed y drygionus ei ffordd a'r dyn anwir ei fwriadau a dychwelyd at yr Arglwydd." Return to the Lord this Advent time and always, that he may have mercy on you and to your God, for he will abundantly pardon. A dyna'n braint ni uwchlaw pob braint. Ein bod yn derbyn maddeuant rhad fel hynny oddi wrth Dduw ei hun. Er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni i ddyweddu ein hoedfa. 433, 433. O f'enaid, cân, mawrha yr Arglwydd yw, bydd lawen ynddo, dy, dy waredwr yw. Y nerthol Iôr wnaeth bethau mawr i Mair, am iddi gredu yn ei sanctaidd air. 433. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr o Dad nefol o dan dy fendith gyfoethog. A bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i fod gyda ni ac i aros gyda ni bob yr un ohonom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.